Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab los ntsib nej nyob rau ntawm kuv cov tub ntxhais kawm lawv lub vaj cog nti cog tshuaj rau qaib nyob rau peb tsev kawm xeev Thauj no na yom. Nyob rau hauv no kuv kuj raug saib xyuas cov tub ntxhais kawm lawv cog cov tshuaj rau qaib no na yom. Cov tshuaj rau qaib no peb twb cog los tau muaj ob peb xyoos lawm, es xyoo no muaj muaj kab mob thiab ces kawm ntawv los kuj kawm ua daug dig thiab ces cov tshuaj rau qaib no fab fab tas zog li ces hnub no kuv thiaj li kom lawv rov qab tuaj nyias hu nyias pav. Cov twg tuag tag lawm no ces rov qab muab cog rau tshiab, cov twg kuj tsis tau tuag no ces muab txiav kom cov hauv paus rov qab hlav tuaj na yom. Es zoo siab txais tos nej sawv daws los koom saib kuv cov tub ntxhais kawm lawv ua tshuaj rau qaib los yog khawb vaj tshuaj rau qaib nyob rau hnub no na yom. Hnub no kuj yog vas phuv thiab. Ntawm no yog uas tsaib no peb cog cov kuab tawb os ntsuab ne yom, tab sis mas lub caij ntuj nag no ces muaj ib co xib hwb lawv tuaj yug me es nyob rau hauv vaj no ces me es muab noj tag li na. Ces cov pav no ces yuav tau rov qab muab nws khawb dua tshiab lawm xwb. Nyob rau uas cov pav tom ntej no ne ces yog cog nti yom. Cog nti ces ob hnub no lawv tsis tau ywg dej thiab ces nws kuj laub laub tag kuj tsis hla ces rov qab muab nws hlais, rov qab muab nws luaj lug lug li qhov nej pom no. Ces tej uas hnub puas no tej uas yuav rov qab hla ntsuab xwb xiab tuaj na. Ces xyoo no kuv yeej xaiv tib co nquag nquag los ua xwb. Feem ntau ces kuv xaiv cov me nyuam ntxhais tuaj tu cov tshuaj rau qaib no xwb, rau qhov tias cov me nyuam tub no ces lawv me ntsis tub nkeeg ces koj hais lawv mam ua xwb, yog koj tsis hais no ces lawv tsis ua li no ces kuv thiaj li hais cov me nyuam ntxhais. Cov me nyuam ntxhais no no ces koj hais ib zaug xwb ces lawv yeej paub lawv txoj hauj lwm ces lawv yeej ua tag li, rau qhov tias me nyuam ntxhais mas yeej nquag nquag cog zaub cog dos cog ub cog no los yog ua liaj ua teb tej. Ho me nyuam tub no ces lawv tsis tshua nquag heev. Me nyuam tub ces yog lawv ncaws npas ncaws kab tob li kij las no ces lawv nquag heev li. Tab sis yog ua vaj zaub ua noj ua haus no ces me nyuam tub me ntsis nkees. Ces kuv thiaj li xaiv cov me nyuam ntxhais lawv tuaj tu cov vaj zaub nyob rau xyoo no. Pav ntawm no yog tauj dub ne yom, tauj dub. Nyob qhov no kuj muaj cov niag tsawb no ntxoov ntxoo thiab ces tauj dub tsis tshua zoo. Qhov twg yog muaj cov tsawb no ntxoov ntxoo no ces nws npos npos ces tsis zoo pes tsawg. Tsob no yog ib tsob tsawb teem yom, peb kuj tau noj los ntau ntau xyoo lawm. Peb kuj tau noj los ntau ntau xyoo lawm thiab. Ho tsob tom no yog ib tsob tsawb qaub no tab sis mas thaum noj lawm kuj tsis qaub, kuj qab zib thiab tab sis mas feem ntau nws loj tuaj li no ces lub caij no peb cog tag no ces cov kwv tij yug nyuj sib nraus nyob Phoos Xab Vam no lawv tuaj yuav coj mus pub nyuj sib nraus tej xwb na. Ces peb yeej tsis cia noj thiab rau qhov tias kuj muag rau lawv pub nyuj sib nraus los kuj tau tau nqi thiab. Tej tug loj loj ces yog ib tug 20 txhiab, ho cov nrab me zog ces ib tug 15 los rau 10 txhiab tej ntawd. Ces ntawm no kuj muaj tsob tsawb no ntxoov tag zog. Peb kuj cog ntau ntau tab sis mas nyob rau puag sab tom tag lawm. Ces ntawm no yuav muaj kiag ib tsob rau ntawm uas ze ze peb lub vaj tshuaj rau qaib ntawm no xwb na yom. Tam no lawv twb nyias ua nyias pas yuav tag lawm ces lawv muab cov nroj daj daj uas lub 9 hlis tag ntawd, peb muab luaj ib zaug ces muab cov nroj coj los pov no ces cov nroj no lwj lwj thiab daj daj lawm. Ces lawv tab tom muab cov nroj no coj los hu ua pas rau puag tom no. Hnub puas no tshav ntuj qhuav ces yuav muab lawv tej. Nyob rau nram qab tsev kawm ntawv no yog lawv ua liaj na, nplej liaj tab tom daj qab hlab zom zaws. Nplej no zoo kawg nkaus li na. Yav tag tsis tau muaj tsev kawm ntawv nyob rau ntawm no ces cov liaj no kuj tsis zoo npaum cas tab sis mas tom qab muaj tsev kawm ntawv Xeem Phauj rau qhov no ces cov dej sim dej da ces nws kuaj ib co chiv, rau qhov tias cov dej da ces nws ntws rau txoj kev tsheb tom ntej no mus rau tom cov liaj no ces cov liaj no kuj zoo zoo tas zog li. lawv yeej tsis tau rau pw los yog rau chiv li na yom. Cov ntawm no tej zaum yog khaub lam, ho cov pom hnab nplej puag nraim tej zaum yog khaub kaib no ib teb ntawd na. Ua cas koj ua rog koj thiab? Pom xyov tawm los? Muab nws hu ntawm koj hnub puas no, tshav ntuj no ces mam li tuaj muab hlawv rau. Tso koj tso pom na. Tsob pav ntawm no kuj yog ua ib pav taub dub thiab tab sis mas tus uas ua pav no ces nws tseem muaj hauj lwm lwm yam lawm, tab tias ib me pliag nws mam li lawv qab tuaj. Pav ntawm no ces yog uas cov kuab tawb os liab tab sis mas laus laus fab fab li ces nws tuag tag li lawm ces rov qab muab khawb dua tshiab li no ces mam li rov qab cog dua na. Cov no ces tau mus nrhiav tshuaj tuaj ces mam li rov qab cog dua xwb. Tom ntej no ntsoov cov tshuaj rau qaib no lub npe hais li cas koj cov no na? Tsis paub li. Nplooj ko taw os. Cov no nplooj ko taw os no los? Cov tod yog nroj rog ne yom. Cov no ces, cov ntawd mas yog ntiv thiab. Ob pav no ces tos nws ntsuab ntsuab li no tas zog los nyob rau saum lub tsev no ces muab cov ntaub qub coj los vov yav tom no ces ntuag tag, cov hlob ntuag tag li ces los los nag ces raug raug nag na. Ces ob pav no thiaj li ntsuab xiab na. Neb hmoov zoo kawg nkaus li uas neb tau ob pav no ces tsuas yog dob nroj xwb tsis laib cog ntxiv li yom. Tus no yog ib tug me ntxhais Hmoob na. Kuv coj peb mus nug seb nws lub npe hu li cas thiab nws tuaj qhov twg tuaj. Nyob zoo tus me ntxhais. Koj lub npe hu li cas na? Koj tuaj qhov twg tuaj? Cab Lus Maij nyob Mws Moj. Koj tuaj tau tsawg xyoo ne? 4 xyoos. Koj tuaj thaum koj kawm mos ib, xyoo no koj kawm mos plaub ob yom? Mos plaub ob. Tuaj ntev ntev no ces nyaj tsis nco niam thiab nco txiv lawm yom? Tuaj swm ne puas yog? Koj laib pav zaub, koj laib pav tshuaj zoo kawg li mas yom. Pav no thiaj li raug nag. Pav no raug nag ces tej hnub yog tsis los nag no ces tuaj ywg dej rau, tej hnub los los nag lawm no ces tsis tas ywg dej los yeej tau dej li thiab. Koj tuaj ntev koj puas nco koj niam thiab koj txiv lawv lawm? Kuj nco thiab. Koj niam thiab koj txiv lawv nyob nrad lub caij no lawv ua dab tsi? Cov ntaus nplej, twb ntaus nplej los? Nej ua teb los yog ua liaj? Ua liaj xwb los? Ib lub zos mus rau nram nyob ze ze Nas Khob no yog mus rau Mws Moj na? Mws Moj los? Ces yog koj mus tsev ces koj mus Thaj Xim mus los yog koj mus tom Nas Khob mus? Pem Nas Khob los? Koj twb tuaj tau ntev lawm tsis tau pem tsev li lawm? Tau ntev no thiab los? Koj tsij rau siab kawm ntawv na. Rau siab kawm ntawv, lwm hnub kawm ntawv tiav mam li rov qab mus vaj mus tsev thiab. Xyoo no ces lawv twb ua yam tiav na. Nyias twb ua nyias pav, cov uas tuaj no ces nyias twb ua nyias pav tag lawm. Ho tej pav tsis tau ua no ces lawv tsis tau tuaj, lawv muaj hauj lwm lwm yam ces lawv thiaj tsis tau tuaj. Ua li koj tiag, ua li koj rau hnub puas yog tshav ntuj nws qhuav ces mam li tuaj muab hlawv tej ntawd rau. Neeg tag xoj dis, mis ua qhov cauv xuaj no, npam. Tag vas ces ua qhov cauv npug xuaj lawm ces npam lawm ne. Xoj dis qhov cauv xuaj. Neeg npua hab koj lawm no. Lawm lawm. Tus nas no ne cas xoj deb yas lawm ces mas hais pum ne. Xoj vas nas wb no kom maj mis yas los kom hub nab pem ko. Neeg khwb, tus dais mas vaj los kom khub los kom qhab nyais pub xaij. Npuab dais thib mas vaj na. Tus thib mas mis haj pub mas nceeg khwb. Pub haj, pub haj los mas nceeg khwb. Haj pub pub haj ces pub khwb. Khub los tus thib mas mis haj pub. Mas nceeg pub khwb tus mis khwb ntawd tus ni mas tau mis haj mas nceeg khwb. Tas daus los mas nceeg khwb lawm. Neeg tag tus muaj kib de pas xaij lawm. Tus khwb muaj kib xaij. Pub npoo ces vaib ko ne. Yaj mas pub dais los ko na. Qhov neeg tag los ko, qhov neeg me lawm, qhov neeg tag los ko tus ni lawm, tus ni mas nyeem khwb nyuj los, qhov mas nyeem on on ne. Ceeb xoj tus na mas pub, hais mas pub pes neo diav lawm, npog hais pub pas xoom. Me lawm tus ni qhov lawv neo. Tus no nce pes xi muaj lawm tus ni pes xi khiav nce tag kas. Tus dais pub maj los ko au khib nguas yus aj tus los ko au mas xaij ka rais. Hais qhov twg? Qhov tom koj tsis ua lawm koj ua tso. Koj cog zaub los? Cog zaub los? Laib kawg. Qhov no av noo noo tas li yog neb cog zaub mas zaub zoo. Tab sis mas tsam muaj muaj pob zeb xwb los qhov no. Tes vaj, yus tsis nib mus cov mis thoj na mas tej phun mas. Au vaj nib pais ko dai. Khoj na. Vim las khub los ko qhov khub au. Pub xab na lawm. Me lawm koj feem di. Cooj vaib mas oj. Feem mus lawm. Feem mus lawm mas tsis oj na ne dais. Dais lawm. Me dais mas mas huv nab xaiv. Vim las noob Dej Mas lawv toob tswj pais mas dais. Au pais hab khwb theej. Au nyoj na khwb theej los ko au kaub hab. Cov tub ntxhais kawm ntawv tuaj kawm ntawv rau peb tseem kawm xeem thauj no mas nyob tau lom zem tas zog na. Kawm ntawv tag ces lawv ua vaj zaub cov leeb kib las, leeb kib las cov ua vaj zaub los ua vaj zaub tej xwb mas lawv nyob tau lom zem xov npog xwb. Tej cov tuaj ces lawv tsis xav rov qab mus tsev li na. Neeg tab yus npab kws nyeem npleb puj yaj thiab tej, nyeem npleb puj no na. Me na, pov me puj phab lawv vaj haus khub xuam li na. Koj dab hiab lawm tej, hiab na, me na, hais xuam lawm tej. Hais phab. Neeg tab yus npab npab nyuam na, me na, npab nyuam. Es lawv vaj yus na, me na, npab nyuam. Lab phoj ne, phoj yus vias, lab me, me ka, ນ້ອງຢູ່ນີ້. ຢູ່ວຽງເພິ່ນຫາ. ນ້ອງມັນຄຳຢູ່ບ້ານໃດ ແລ້ວກໍບໍ່ຈື່. ຢູ່ເມືອງໜອງແຮ. ເມືອງໜອງແຮ ບ້ານ ໄປທາງ ໄປຮອດອັນເມືອງໜອງແຮ ຫຼືວ່າກາຍໄປພຸ້ນເລີຍ? ໂດຍ ກາຍໄປພຸ້ນຫວາ? ຮອດເມືອງໜອງແຮແລ້ວມີທາງແຍກ. ອໍ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງຊາຍແດນລາວຫວຽດນີ້? ໄປທາງນັ້ນເດ້. ໄປທາງນັ້ນເນາະ. ອໍ ໄກຢູ່ເດ້ເນາະ. ນາງຂຶ້ນໃນຢູ່ບ້ານໃດ? ບ້ານຫຍັງເກາະ? ສັນຄຳ. ສັນຄຳ ຢູ່ເມືອງ ເມືອງຄຳ ເມືອງຄຳເນາະ. ກໍຢູ່ໃກ້ຕົວເມືອງຕິ? ໄກເຕີບອະ. ປູກແບບນີ້ແລ້ວ ເວລາມັນໃຫຍ່ຂຶ້ນມາແລ້ວ ມັນຈະເຕັມໝົດເລີຍ. ພໍປູກຢູ່ແລ້ວ ຕອນນັ້ນມັນຍັງເຫຼືອຫຼາຍຢູ່. Cov me nyuam ntxhais no lawv sib pab cog rau tus uas nws tsis tshua paub ua puas tsawg ntawd, tus me nyuam ntxhais uas nws yuag yuag nyob lub nrab ntawd, ces lawv sib pab nws cog rau. Pab maj mas kav tsij pab cov wb los mas. Muaj di ncij os. Soj kuv xav tias neb ua txij ntawm qhov no lawm tod xwb, rau qhov tias los tom no ib tshais nws muaj tus thob dej nyob hauv. Ua ntawm koj lawm tod. Hauv khawb ces maj mam khawb, ib tshais muaj thob dej. Kuv coj peb mus saib uas tus ntxhais kawm tom no nws cov zaub na. Tus ni ປາໄຫຼ ເຮັດເປັນນານແມ່ຍິງ ຫຼືວ່າສ່ວນຕົວ? ສ່ວນຕົວ. ໂອ້ ມັນກໍໃຫຍ່ງາມແລ້ວເນາະ. ຕົວນີ້ເປັນຕີນໝີ່ໂຕໃຫຍ່ໆໜາໆ ຫຼືວ່າໂຕໃດ? ເບີນ້ອຍໆ. ຕົວນີ້ກໍຫວ່ານນຳດຽວກັບໂຕຢູ່ອັນຂອງໝູ່ເຈັດ ແມ່ນຫວາ? ຕົວນີ້ກໍງາມແລ້ວເນາະ. Cov no twb loj loj twb yog zoo noj na cov no. ຕົວນີ້ຈະເປັນສ່ວນຕົວໝົດເລີຍບໍ່? ຕົວນີ້ຂອງນາງຈັນແມ່ນນະ. ບົ້ງກິນໝົດ. ຜັກກາດຂາວນີ້ ຕົວບົ້ງມັນມັກກິນຜັກກາດຂາວນີ້ນະ. Ua txog ntawm cov tas neej ne. Soj, nej muaj ib txoj xaim tas neej ntawd txo tawm ces rub kiag cov tas neej coj los tso tim no xwb. Nws ngai ngai, ngai ngai ntawd xwb ne. Rub kiag ib txoj ntawm uas ces kaum ntawm koj. Daws kiag tom ze tus ncej tom ne. Daws los tom ntej no, tom ntej no kom cia nws ib qho nws khiav xaim tas neej. Daws tom ntej no. Daws zaj ntawm koj kom qhov ntawm koj nws zoo khi rau uas tus ncej nyob qhov qub. Daws ib txog ces rho kiag los ces laib li xwb. Koj puas nkag siab? Daws kiag ib txog koj tawm ces yeej laib li os. Yav tag nyob rau ob lub aj xi mas muaj cov quav nyuj no ces yog uas peb yug kab cua nab na yom. Yug kab cua nab tab sis mas peb pham ntawd ntev ntev ces kab cua nab tuag tag lawm. Cov kab cua nab no nws kuj tsis cov kab cua nab nyob rau ntawm yus zej yus zos, nws yog cov kab cua nab yug es yuav cov quav coj los rau zaub na yom. Ces cov quav nws noj es nws tso quav ces cov mos mos no, ho cov laus laus coj los tso ne ces cov quav nyuj es tej lub tej lub no. Tab sis mas cov kab cov no tuag tag lawm ces tau muab cov quav los yog cov quav nyuj coj los rau lawv cov pas zaub ntawm no. ปลูกแล้ว ป่ะ ปลูกแล้ว แล้ว แล้วเราใส่ฝุ่น ใส่แล้วก็พ่นน้ำ มันจะขึ้นเลย Voos, Voos มีตัวนี้ป่ะ มีแต่ว่าเอาบัวมาแล้วก็หดน้ำใส่เท่าไหร่ เมื่อกี้นางเอ้ย ยีรีก็ช่วยตัดหมดละ นางยีรีจีปลูกผักที่ตัวนั้นน่ะ แล้วว่าเรามีอันผักน้อยอย่างนั้น เราจะมาปลูกใส่ หดน้ำแล้วก็ได้ละ ของนางต้านี่นะ มันใหญ่มาแล้วมันต้องงามแน่นอน Neb kav tsij rau rau siab khawb os pab tus Eb Yim Lis rau nws hnub uas nws kawm tag nws yuav txhiv thiab nco neb ob lub npe nws caw neb na. Caw neb mus noj nqaij qhov cawv. บอกอาจารย์ว่าให้เขาเจ้าช่วยแล้ว เวลายีรีแต่งงานแล้วจึงเชิญเขาเจ้าไปร่วมดอง Ob tug kwv ntawm no nkawd tab tom uas pab tus ntxhais los yog tus Eb ntawm no khawb pas zaub na. Ob tug nrad yog nkawd kawm mos peb, tus Eb los yog nkawd tus Eb ntawm no yog twb kawm mos xya lawm. Ces nws yuav muab nws cov zaub loj loj ntawm no coj los cog rau ntawm uas ntug ntawm no na. Nkawd thiaj li kom uas ob tug kwv ntawd pab nws khawb rau qhov tias muaj muaj pob zeb tawv tawv thiab. Pab khawb mas lawv tsis pes neeg hoob lub npus toob ais. Yim, koj cov zaub no es loj npaum no ne los koj tseem cog thiab? Loj no koj muab cog ces yeej coj pais tau mij muab nyai pas ni. Tsis tseem nco puag thaum kuv hluas hluas li nej mas ua hauj lwm pab hluas nkauj mas tsis nco qab nkees li. Tsis sab li. Dej los tsis nco haus, mov los tsis nco noj, lawv nug tias puas nqhis dej los tseem tias tsis nqhis li thiab. Qhov tseeb mas twb tshuav tuag xwb yom. Pab hluas nkauj mas muaj zog tas tas li hos pab hluas nkauj na. Kav tsij pab uas Eb Yim Lis cog hnub puav no loj ces nws thiaj li de rau neb haus noj. Ua tus nquag ces leej twg pom los leej twg yuav hais neb mus pab ntawd no. Tau so ntawd na. Ceeb no lawv qhov cov cig mus xuaj lawv qhov cov as. Yuav tiav tiag lauj, yog yuav laib cog tiag lauj. Koj nqa dej los ywg los? Koj nug tias koj ntsuab nam puas ywg no los? Ntsuab koj tias nug li koj mas hnov tsis khav li yom Ntsuab yom. Nyob pas koj mas ntuj los nag rau rau ces, los nag ces nws yeej zoo ntsuab li. Ob tug ntawm no ces los puag tom qab ces nkawd mam li ua tom qab no. Puag ta nkawd tseem mus hauj lwm sab nraud na. Nej twb cog tag pas pem no yog? Tab tom yuav cog los? Koj pas yuav pas sab tod yom? Puag ta koj tsis tau los, ces lawv twb muab npab txiam tag ces tuaj ywg peb hnub ces nws yeej hla tuaj lawm. Hnub no kuv coj peb sawv daws los sib cog saib kuv cov ntxhais kawm lawv cog tshuaj rau qaib los yog cog ntiv cog kuab tawm os nyob rau peb uas tsev kawm Xeev Thauj los xaus li no ne yom. Ua tsaug ntau ntau uas nej sawv daws los pab saib kuv daim video los yog txhawb nqa, es peb mam li sib ntsib dua. Nej sawv daws nyob zoo nawb.